Iha tempu badak SEFOPE sei halo fali teste ba kandidatu traballadór Austrália sira ne'ebé valór la to'o. Diretór Jerál SEFOPE Carlito do Rosário hateten, iha fulan ne'e nia laran SEFOPE sei fó sai informasaun ba kandidatu traballadór sira ne'ebé antes ne'e tuir teste eskrita ba vaga Austrália, maibé valór la to'o, atu aprezenta iha sertifikadu formasaun inglés ba SEFOPE kada munisípiu, hodi atualiza fali valór liuhusi teste entrevista ne'ebé mak ekipa SEFOPE sei halo. Loos duni, ita-nia joven sira barak liu maka konfirma hela mai, liuliu sira ne'ebé akaba ona sira-nia kursu, simu sertifikadu, ne'e. Tanba liubá, SEFOPE hatete ba kandidatu sira, ita-boot sira bele tuir kursu ne'e iha kualkér sentru formasaun. Iha ne'ebé de'it. Importante mak lori sertifikadu, mai depois mak ita update ita-boot sira-nia valór. Entaun, barak liu maka tuir formasaun, tuir kursu lian inglés ne'e iha sentru formasaun sira seluk, la'ós tenke mai iha SEFOPE ninian, maibé sira hatete mai bainhira maka atu update fali sira-nia valór. Ha'u ko'alia tiha ona ho Diretór Nasionál Empregu Estranjeiru katak iha fulan ida-ne'e nia laran, fulan Abríl ne'e nia laran, ami sei fó sai avizu ba iha públiku para kandidatu sira ne'ebé hetan tiha ona sertifikadu lian inglés, bele bá update fali sira-nia valór ne'e iha kada munisípiu. Munisípiu ne'ebé sira teste, sira tenke bá ne'ebá. Tanba sistema hotu-hotu ita estabelese ona kada munisípiu. Nune'e labele mai nakonu hotu iha Dili, ne'e maibé sira ida-idak bá update sira-nia valór ne'e, lori sira-nia sertifikadu ne'e bá, sei iha entrevista ki'ik ida iha kada munisípiu. Atu hatene katak sira iha sertifikadu i hatene duni lian inglés. Antes ne'e, teste ne'ebé SEFOPE halo aplikante hamutuk 40.000, husi númeru ne'e, 3.000 resin mak pasa, no 30.000 resin mak sei tuir formasaun hodi mellora lian inglés. Aderet Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.